akajuka. Doka kwa. Gari pana. Ya. Tandara uliweka so bamba bache soka. Kanoni. Tuwana tuwaenda kumutambo huko. Nini manjika? Wanoga achimbuti nyea malaika. Na mkoma anoga chine sana. Wawa. Aza kunyara kufamba manje. Muzo unonyara kufamba so. Wanosa nyingo kutaura wakunyara manje kufamba. Sindikaenda kumbaka mkoma tikataurirana ka. Ana basi titaurirana. Anapande pakatazwa katinyazo tutukumbi na rekirira. Ngozi nangana uno yaja hapana. Kurowa na manje. Muzufumura mega. Kama wenyu so gram kineza na. Wano azugara anogaji kunyea imani. Mune mafumu kamaji. Fugura hapo. Unoroya. Sika. Ite purani ndini nikaona. Ukozika nyanya mani. Kana ukaoneka nini nizaona. Awende kunowanguza uni kuchicha. Kuti kutakanisa na nizuro cha yini. Nasi futi ndiende kukufuti. Unocha yakana sauti. Unokumbirani. Ya. Nasi noenda iko. Awona. Taurirani. Ushia pakatazuka pachinde papi. Atinya zutazirana papi chaipo. Kwenda kuwondo. Uye kuno kuwondo. Asipane chikukonzeresa. Kana tatazi takawirirana ka tindi kumaprofita tichitsvage tinogona kutuwana. Pane chikukonzeresa. Ya, sienda kubara do. Ndiende nguwa izvo. Ndiende iko. Ngao. Wanuka biri afaba. Wanuka garagana wari kumarukova nyende. Yo aindi kumazime nyende. Waninga ano saka inini ka nasi ndauya. Chitavirana. Ngozika tikukugura apwazo. Kutaurirana. Ngozi wa manje. Kutaurirana chinhu chakanaka. Kutaurirana ka chinhu chakanaka. Ndawa. Munoziva je? Mara ino kana ini. Ndaenda mbiri. Anoroya akataura izvozvo ndiyani kuti ndinoroya ndinowabvunza so ataiwa munin'ina wenyu maona manje maona kuvamba nyara kuvamba kana kuti ukumbire kumaraini zo auya muro ai nini ka ndaona kuti tikataurirana abaka panenge pane ikanu kari kuita kuti kumazinza kuya ndawapanesa kawanda zakafuchiriwa papi saka ningi imimi ga baba mfana ningi ndiri kuuya manje kudya chibage chakadaro chachiite mira ndiuye na drink adafamba zakanaka mira ndiuye na drink ndiri kuuya manje ndawa wawe mafamba so maita musha zinodiwa izvozvo apadi ruwengo papa ndafamba musha ndasikira aiwa kufara chaiko aiwa tibatane paukama ikuti kurovana so kuna Fumurana. Apa manje abdasu ke adrai. Tivirirani tibatani. Kurowana. Bino pamba mimi mujisekwa ne vanhu manje. Aite manje. Apa zaita musha.
chiwi yakuno inini kunilina ndira panikasino andi iba uyu beta afi aiona hicho lini labini mira ione nasi za uyu zatisho ndakamuzinda nezuru iva kuno auya futi iva panapa ini handidi uzaukamana iwewe handidi auya azoka futi mira yangu indino test ndauya ndazoka we maita zakanaka ndauya mwana wa mai ndati ndiuye ndatiringiri kunze kwacho kwapisa kwapisa ratu banga tinotonorera tinotonorera baba ndikika shuwa zinuka zinoda kutaurira maona unoziwa apa ka maita zakanaka shuwa iyoyo mazo ndiko kunonzi kunyaliza satani manja Because Satani ka anovara kana vanhu vachivenga nazo vachitukana vachirowa nazo Satani anovara. Saka manje abaka tamunyazisa anyara. Anyara Satani. Because Satani ka aripo pakuda kutukanisa vanhu. Achipoka na poka kama zo achipoka na poka. Maona. Imwa ikadringira ati. Dringira? Ndikuma. Mwezi wa ibabaka Satani ka anyara. Imwa ikadringira dringira ati. Aba drink ndivumwa. Drink ndivumwa. Mnozi waka. Izi ndizo noyanga ndichifarira. Ndichifarira chaizo. Ngati tiende kwa mkoma ka tiwirirani. Ndikuti ka tikasawirira isuzu ka wana futi mangwana. Awirirani. Ndizo anogara so fanika chi akaseparita naso. Manje azite bazododa kuti vanhu mukatazirana paya. Unobatana ka. Wakuru mkabatana so. Wana futi. Anobatana. Maona manje. Nikuti anonzi ko uri kutezerani kwa wabereki wanga akabatana ko iwe waagirani. Watorera ko imwa ikadringira. Dringira. Ka imwa ika. Chiwa ipapo ka. Ndako kutaura chete kuze kukwapisa. Chiwa ya. Ndimedrink. Amai we. Baba ndiki mayita sei manje apa. Ti apa manje apa. Ya uje muka amai we. Ko apa zapapa sei. Muka chira limwe zaidi ka mistake. Aiwa mistake kupi ko munora we amai. Baba ndiki ona iwo ndauya ni drink uko ndikupa i drink imwa i drink imime mungura zafuti. Zaidi ka. Aiwa. Ningi ibe ya ndarwaziwa maziwa. Akoma. Drink. Aiwa ka yakupezesera ka drink. Ngoma wangu. Kazi tibirirane ka. Hapana kuwirira na futi. Hapana kuwirira na futi. Hapana. Mimi marasa ka drink. Zatanga futi. Zatanga papi ko ndakutaurira drink imwa warasa futi. Aiko. Take note. Satani ka. Anouya manje. Aiwa. Ningirikini. Satani ka musamuvumira ati apinde patini Satani. Ningirikini. Beka baba ndiki ka take note. Kuenda ikumba kwenyu.
ndawa apa marasa drinka Azina moso azu. drinki yarasika Ya diringi chete kupera. ayi wateki road beta endai Ayo ina endi. endai kumba kwe Azinye diringi yere. ndawa ya jiki rakupezesera kakupezesera ka drinki mana munhu kuuya uku ndimupe drinki ari kudoneza futi aenda kaiye aenda asi kane muzimu wa inini ndaita plan ya kane muzimu panapa asauye futi kundirasira akupezesera ikaka akaenda akaenda Zurura paka. Zurura 10 minutes yet. Navakure. Magumbo hapo wa kufahamu. Kazurura muita na usimuzira manje kufahamu. Uze. Bamba che kwareba manje. Kopi. Sindikararaga sinoita naye. Izihopeza kubata bopi ni kuneta manje kazinobata manje. Lingi, korope. Ya. Urukuvunduka chi? Aiwa. Andisi kuvunduka. Manje chi? Urukuita sei. Apo kagarire ipana. Andisi kuziva. Auto kuziva? Andisi kuziva. Uya. Nditere. Mazo? Nditere uya. Uya. Yego. Ya uya kuno. Nditere. Pambane ipapa. Tiende uko. Uda kuyenda uko. Ya iko ko. Ndiko wanga mirira. Tiende iko. Uya. Ndikuyenda iko kuyo. Waida we na ngoma. Ande. Musaite na roba. Ande. Ngoma. Aiwa, uya ipana patafika. Hapa pana, uya ipana.
Hivi atikaone ile hapa. Mira ya. Dimire bana. Hapa mira. Mira hii papa. Visa boot. Dibize boot. Arume cheo chaiwa anone kwa visa boot. Ano biza boot ya. Ndio kama tujika kuti tivise boot kiite sei. Dibize boot. Bane nyaya yacho. Ina visa huko. Iwa Visa isi ya hiki. Akiwaga kuti dibize boot uchi. Aiwa. Mingi. Problem ni Naro ako mana naro. Ai naro ji. dibize boot. Mahuya sei kuno. Visa kabut. Dibize boot. Visa boot. Dawaji. Bane nyaya. Visa. Ini nda visa. Ya. Visa kaka. Nyaya iyi. Tikuda tijambire. Jambire ugu. Ya. Tikuda tijambire a. Manje bane minzwa ka. Aiwa, ausi muinzwa. Ninoba iwa kwa Ulikuona mushi. Ninoba iwa ka. Aiwa, iwe magizo wako kuona mushi. Ausi minzwa hii. Jambira baba fana jambira. Baba ninoba iwa. Nigi. Jamba. Jambira. Yete tikuda kuti tijambire. Jambire. Jamba. Ukunono kaji. Ipa baba. Aiwa, nigi uru kaka. Aiwa kuona mushi. Ausi munzwa ba. Ausi minzwa. Jambira. Jambire. Iwe wazipa bisaseya. Aba waita sei. Anisa bisasei. Iligi. Pa ijira ya isi wanani. Anisi kuziwa. Aiwa panga pane minzwa. Mazipa bisasei. Anisi kuziwa. Aiwa. Aiwa. Iwe nigi ko bichana ndika kufekeza ichi bichana ichi. Aiwa opose wani minzwa. Apa na kuyizira minzwa. Iwewe wajambira. Iwe hapa. Mira uone. Una kutu uite sei. Apa sisi na ba zape. Ai. Ndikuda kukufekezera. Aiwa. Nigi urukuvamba uchita unasaka wanda iwe. Aiwa. Nigi mira uone. Aiwa. Niwe Fori aniko. Una kutu anirege. Iwe. Ndinewe kuvira papi uchienda papi ndichakutera chete imwa mvura yazviba imwa ndinewe iwe andikusiyeba andikusiyeba Asi ndimi mkoma. Aende huko. Kotachi. Pana hapa? Huyu manje huyu. Hapa ndio ndimkoma wangu kao. Akundikanda mmizo. Ndimkoma wangu wa face ya mkoma wangu jai. Hapa unokuna kutangirwa. Bida ndiende kuma profit. Hapa ka. Zaita mushi. Rozi adina kuzubaira. Ya. Enda kuma profit aka. Mutaura kuti chiwitika. Apa? Kurota munhu waka. Ii baba kurota iba.